Zut gay lak khe, Ravguangc tuang latkaeng khou aniu duina kaphian chang la twna aniu kaganv hei lui dat mak khang sw kho tw salou ni. Ai rui machun e sei tuang tingmik hei, tingkum kathan 2024 reymei tuang tingmik, reymei tuang service khou mi guayna lungning Ravguangc tuang suaihiam laa khang ai kakhatni 2023 tuang tingkum khou nai bammei tuang vessel, lwmloumei tuang vessel kuak hei, lwmloumei tuang kakuak hei, aniu rui na tingkum akhat khou Ravguangc rui assign swloumei guay ta talui kanamei ganv khou, mi guay ta dustbin khou galou dang la twna, aniu tingkum than tuang lungning tuang vessel hei Ravguangc tuang latkaeng, Ravguangc ningmei khou aniu tat khang sei hei meic guayna thangc baihang tai thui kalou ni e. Aniu tuang program khou ni hylou the, aniu tuang latku hei Ravguangc ningmei khou lungmei, Ravguangc ningmei khou lungmei backdrop khou nai the. Takumhna Ravguangc tuang ningmei khou aniu lungcna taw khou tu, mi tuang latku rui na sei hei meic guayna le twna kaphian cham khang the. Ravguangc tuang latkaeng aniu tuang scripture reader rui na pachuina palou the ana rui na. Pu tuang machun khou tei aniu sei hei 2024 tingkum khou lan patmei ganv khou, mi tuang machun tei rui aniu tei guna lung khang, aniu lungning khou kakhatna tei gu dang la ta aniu tingkum kumna, thuan kadau kumna tingkum mazai kumna tei gut dat la tingkum lui gut datmei ganv khou aniu ningmei khou ta dat de tw ti thu, Ravguangc le anei kakhou gap nai de. Ravguangc ningmei khou lungmei twmei hamh mana ai ningmei khou lungmei ta pary ti thu, aniu Christian tuang panty hei kathay thay zan twmei fruitful swna tram mak ge. Nzianmei guay le, Ravguangc tuang ningmei khou lungna, Ravguangc tuang ningmei khou taanv lana, Ravguangc tuang ningmei khou sanna swanna aniu tat mak la twna, anei rui ningmei, ai rui kahawmei tuang thiak khou, ai rui kahawmei tuang chumhmei de. Hei hei thu ai rui sanamei thau de twna Ravguangc ta hei side khou lou dang la twna, aniu rui na kahawmei khou ta dat de ti thu, aniu Christian sw bammei tuang katha kabum hei khatna sei pan twmei, Ravguangc tuang suaihiam khatna sei aniu zikzu nunc khou nai twmei nzianmei guay le, kakhan sui khou, reasoning sw khou. Kum twna Isaiah tuang book khou, prophet Isaiah khou, Ravguangc tuang latkaeng Israelmei guay ta, Come, let us reason together. Guang tho, aniu kaphian di khou, Ravguangc rui invite sw e ne. Israelmei nac nunc guay ta thia, Come, let us reason together. Guang tho, aniu kaphian di khou, kabangc ta pakei tiki, nang paap hei zei kumna haeng bam sini, zei kumna haeng mum bam sini tw dat di e. Nang simei tuang taanv azuh taanv bam kan di o. Whoever you may be, Ravguangc rui sa thu, I love you. Nang paapmei, taniam niammei bam sini, ai nang ta nzian de. Hei zaeng khou rui guang tho. Nang tuang sunmei guay ta phungc guang o. Come, let us reason together. Arammei ta kaw bammei nzianmei guay le, taw tuang mei kin khou aniu ta kaw bammei tuang latkaeng duina Ravguangc khou piu mak geylou tei kalum khou, gaanvsaekc rui na Paul line, Paul line. Mi tuang thiak riak hymei tuang thiak hei Paul, Ravguangc Jisu Khrista tuang apostle akhat swmeipu Paul rui na hymei tuang thiak khou lui e, structure kaguay hei zaucmei ganv khou, hymei tuang lun thu Paul rui hy tuang lui e. Lui e, kum sw tiki thu exact thu Paul rui na mi tuang Hebrew hei hy tram mak ge tw tuang the. Mi hei exact swna mi tuang writer, Hebrew tuang book hei, heipu rui hy tuang the twmei hei aniu nthanna Bible khou ni phu tow mak khe. Kum sw tiki thu hei rui ni bam nuh e, hei rui ni hymei tuang thiak thu lui e twmei hei gaymei commentators pang azuh rui sana bam e. Kana mi tuang Hebrew tuang book hymei hei gaymei Old Testament thangmei tuang ta puan thau e. Kaguangmei tuang latdanv kamei book tei puan thau nga la twna, dungclou nga la twna, hei ti si, New Testament khou lwmloumei tuang panty sw nimei kiu ta puan thau nga la twna, Old Testament daw tuang di gaymei phungc ku tuang the. Mosaic law, kang la twna Eden pikun khou tuang pary guay tei zay thau dang la twna phungc thauloumei. Bible history khou nai bammei kaguay tei mi tuang Hebrew tuang lairik hymeipu rui puan thaulouna, kasiamhlouna, tidungclou la twna zauc thu, New Testament tuang believers, New Testament tuang saint nunc pang kiu kumna lungh khang sw ni ne twmei tuang lam khou writer gayna Old Testament kamei phungc kulou tuang the. Sei hei, mi tuang Bible scripture tuang portion khou pak pat kamei tei, ganv thumh Old Testament khou tuang kathumh, ganv thumh tuang puan ku dang lat na sei hei mi ni sei aniu khou tei the. Ravguangc rui ningmei khou lung nimei ki hei the twmei tuang hei, khou tu ku dungclou tuang. Mi ganv thumh tuang lam na ta kaphian la ta aniu piang dat khang sw khou. 7:57 ta chat kei pan the. Ana nuhpi kam atuang pary hei adjust swna duimei na ra hang sw ni. Duimei na ra hang sw ni tei the zut pat dat kan the, tat dat kan tiam, tat dat kan tiam. Apou tu dai zaengmei pou, pou gay helung pou zan ram mak khe bazei ha. Ra bam bammei guayna khou ku ra tei bazei guan da ngam ram tuang naimei tuang the. Duina, kumna ganv thumh tuang pary tei khui gun ni the, verse 1 khou tei zapei the, lwmmei twmei ki thu aniu rui rigun bammei tei suai mak khe twna lamei aniu mik rui how mak sini, how makmei puat ta tei nai the twna lwmmei hei e tw tuang the. Howmei puat ta tu lwm dat khang mak khe kalam thu anei nei concrete swmei tuang puat di the, kabit towpui tuang puat di thena, howmei mik ling rui howmei tuang puat ta tu lwmmei ta tu dat mak khe. Tu tang the, mbap tang the, piu tang the, kahilou tang the, meic guay ta tu lwm dat khang mak khe. Tiki how tu how mak. Aniu rui na ni concrete swmei puat ram tu makpui zaeng khou rui na how tu how mak, sui dat mak khe mi thu. Mi ki tabui tei sa. Tingkauh. Tingkauh ta the. Duina na samei ganv khou tingkauh ta the. Tingkauh hei ganv khatna sini gut mak khe. Ravguangc rui mi tuang mbaanv damh mak khou rui, ai rui na mi tuang mbaanv damh mak khou rui na, nang khang twna nriatloumei, kasiamhloumei tuang guangcdic khou gut tho. Mi hei lwmmei nunc ta sa ni pi tuang lat thi tui ni. Mbaanv kandih ta ai rui na damh mak khou rui na, nang khang kasiamhloumei tuang the, mei lang gut tho. Well done. Taanchuimei bang twna sa puni pi tuang last sentence, diu gaymei. Christianmei guay rui na machun bammei kiu, mei thangc ta khang de. Mi ta tei Hebrew tuang writer rui na, mi hei sa pat nga la twna, kummei thi thu, mi tuang bam khou kiu gut lung nimei kiu hamhmei tei how makmei puat ta lwmmei de twna samei tuang pang hei New Testament khou tu how makpui zaeng khou rui na, writer rui hi bammei tuang context mi ganv khou swna tu how makpui zaeng khou rui kamei rui na Eden pikuan thangcmei tuang puat ta kakheng thau tuang the. Eden pikuan thangc nai kamei tuang puat, mi ki thu Eden pikuan tuang experience sw kanmei kaikhunc tuang pary the. Aniu rui na verse 4 khou ta kaina zauc pui tu the. Eden pikuan tuang experience sw kanmei Adam le Eve. Cain le Abel kanei hei thu Eden pikuan tang rui na lungc pat kanpui nei the. Kum sw di kapui kapu ring bammei nei hei swna thu Eden pikuan tuang nungai kamei katha kabum adi kam enjoy sw kan cho twmei mphang kamei tuang tampi khou ta khuay thau dang la twna, without faith, you cannot be accept God ta tuang. Faith, nang tuang lwmmei hei makna thu, Ravguangc rui tabui nungna sini nang ta accept sw nuh mak khe. Twmei hei, mi kai swna nei Cain le Abel tuang pary khou rui, mei Hebrew hymeipu rui na khuay thau mak la twna tidungclou tuang. First point, first family. Reymei chana kakhou phungc thaulou tuang the. Mei ki thu aniu rui na thay khang Genesis chapter 4 khou, when we look back, zauc han da kei damei ganv khou Genesis padeih khou tei, mi tuang pary hei aniu rui na sa pary tu the, Bible kanna sini pa makmeipu Christian sw bam tuang kapanty khou Bible phek panang makmei, kandih tuang panty khang rui na, kandih tuang lulung khang rui na, katuang kahawmei tuang lulung katatna bammeipu Bible khat sin zauc thau makmeipu rui nganvna Cain rui Abel ta swluai the twmei tuang pary tu automatically kum parap tuang de the lungning khou. Hebrew tuang writers ruina Cain le Abel tuang pary tei Genesis chapter 4 tei twna sa parapmei ganv khou Cain ruina Abel ta swluai the twmei tuang pary tu kum parap tuang the. Kummei ti thu, meic kai chwna nei kakhou Ravguangc ruina Abel ta thu nzian tuang, Cain ta thu kareng kan tuang, Cain ta. Mi hei tabui zaeng cho twna sa keyna aniu rui kaphian kei rap twmei ganv khou baihmei laa bam hamh mak khe. The story is dark and tragic. Zingmei pary, kumna twna, angakmei tuang pary. Maansei lungc parey liangmei tuang generation khou, siliangmei tuang panty khou sa lungc kaimei tuang pary themei ha. Mi kiu thu, tabui tuang aniu ruina kahow thau cho twmei ganv khou Eden pi kuan khou Adam le Eve ruina, Ravguangc ruina kathau palou rap twmei tuang mei kin khou tei lungctow rap twmei ganv khou, meic dawmei kahow rey liang tuang se. Hei the. Meic dawmei kahow rey liang the. Kachai bungc ruina kakaina ta swluai the. Zauczihmei, ai Sunday lou khwan khou sa kamei envy tw bammei tuang latkaeng tei nai parap tu tuang. Pi tuang latkaeng hei pak parap. Kummei ti thu aniu kakhan khang nai the, question khou hei khat nai the di. Cain ruina tabui zaeng khou ruina Cain lou ruimei tabui zaeng sw cho? Abel ruina tabui swmei zaeng khou ruina lauziu sinmei sw tuang cho? Mi tuang pary hei ni Bible khou aniu zaucmei ganv khou gayna thay mak khe, tiki thu kum the, ta tuang the. Cain ruina lou ruimei sw the, Abel ruina lauziu sinmei khouringh ruimei pu sw the. Kumna Cain tuang offering hei ruina katuang nap gay makmei puat phungc guang la twna Ravguangc khang katlou the. Abel ruina thu katuang offering hei gayliangmei lwmmei paan ruina, Ravguangc ta lwmloumei paan rui gayliangmei tuang puat swna Abel tu phungc guang the. Mi tuang pary hei aniu kakhan pi ganv khou sa tang ngam makmei, kumna twna aniu ruina meic kai swna nei tuang kak khou lungc guang kamei tuang history gayna Bible khou ni zaucmei ganv khou hilou mak khe. Kummei sw di thu offering tuang mataeng ta kairap tuang aniu thay the. Kummei sw khat salou nimei, Cain le Abel kanei kak khou, what is the age difference between Cain and Abel? Bible khou ni aniu mention swlou mak khe. Kanei tuang tingkum hei, Cain le Abel kak khou hei tingkum azuh khinana lungc thau cho twmei ni Bible khou hilou mak khe. Kumna twna, kala ta sa kamei kumna Cain ruina tabui swmei zaeng khou rui lou ruimei tuang taanv hei kamei kapana taanc kan tu cho, Abel ruina tabui swmei zaeng khou ruina lauziu sinmei pu sw kan cho twmei ni aniu rui thay mak khe. Kumna twna, Cain le Abel kanei hei Ravguangc khou offering phungc guangna kat kari the, kakai swna nei hei. Mi tuang offering hei, mi tuang ravkat puat hei kat nina di twmei hei thow rui kanei khou dinclou twna cho? Or hamh mak ge thei, Abel tuang offering thu Ravguangc ni laalou the, tiki Cain tuang offering thu laalou mak ge twmei hei thow rui kanei khou dinclou tin cho twmei ni Genesis tuang account anei thanna phu tiki phu tow mak khe. Mi hei, heikummei sw tiki thu khat dat ruina, Cain tuang kala sa kummei Cain tuang thu laa mak khe, Abel tuang thu laa the. Mi hei Ravguangc tuang Bumaengh ruina kanei khou mi ganv khou reveal sw dat kan e, revelation swlou kan e twmei na aniu rui how pat mak khe. Kummei sw tiki thu aniu ruina thay nimei, aniu ruina zauc rap twmei ganv khou baihmei how mak khe. Kummei sw ki thu, mi hei Adam ruina kapu akhat swmei ruina kanei na khang cham bam the twmei hei kandih kapwm na rui kumna thay rap kan e tuang the. Ravguangc khang offering tii nimei hei kum nina de, kum nina de twmei baihmei rui guang dinclou dam mak khe, Adam rui dinclou the twmei kumna aniu mei guayna kumna thay rap pi tuang puat the. Kummei ti thu, aniu sei hei ai ruina mei guayna khou kasaek salou dat nimei khat dat ruina, ntaw tuang mei kin khou ni, they make up their own religion. Mi tuang baanv kandih khou ni, aniu rui na sakmei ganv khou, Christian tuang society khou ni de, baihbaihmei khou ni de, aniu zaucmei ganv khou, Ravguangc ta kalummei tuang thiak hei, katuang thiak kazat kazat kandih khou sei hei phungc patna kalum bam gay e, nzianmei guay le. Mi tuang baanv kandih khou, katuang offering, Ravguangc khang phungc guang namei tuang offering nganvna kathiak bai bai baina sei phungc guang e, offering hei. Ravguangc ta kalummei tuang system ni kazat kazat phungc palou sei kalum bam gay the. Ai kala sa sam nana, they form their own religion. Karanv rana ravchap hei phuk patna kasiamhlou bammei Christian society khou ni nai e. Non-Christianmei tuang society khou ni nai the. Ai thu Baptist swmei khang suang thu kummei ravchap ta kandih ten, they form the, they try to make up their own religion. Ravchap hei karanv rana phungc patna taanna bammei nai gay e. Mi khou tei, mi tuang ravchap khou tei gut dammei ganv khou offering. Offering ni kazat kazat kamei rui kasiamhna, biblical sw makmei tuang offering, biblical sw makmei tuang tithe, biblical sw makmei tuang worship, biblical sw makmei tuang attendance in the church, biblical sw makmei tuang membership in the church. Tabui thiak khou kian rui sw kamei tuang thiak ta sw bammei sei hei nai gay e. Adam le Eve na kapui khatna kapu khatna khou lungc kaimei na nei pang khou na si direction baina Ravguangc ta offering tii kan e na. Church leaders nunc khang atuang tithe phungc guang mak sini, offering tii guang mak sini, lungcsimei nunc khang atuang offering swna, Imphal Valley khou tu khang zang khang makmei nunc khang ai tii bammei the, offering di the twna tii bammei nai na. Biblical ram makmei. They form their own religion. They make up their own religion. Christian tuang society ding e. Christian tuang members akhat ding e. Katuang tithe, offering katuang church khou tiguang pingmei nai gay da di e, nasa ra. Tabui sw twna. Ai gayna sa lak khe, gayna sa gay lang the. Ramei pastor hei lat gay chang mak ge bo, tu bam puni pi zaeng khou rui na. Example khang salou ni, aram khou tu mak ge de. Syan tan chuina tan bammei nunc, special contractor kamei nunc pang kaniw offering tithe tiguang ping na katuang church khou. Tii ping e na katuang offering. Katuang tithe tiguang ngam mak ge, tabui zaeng. Crore 3 kamei phang gani ti thu. Ten tithe ha azuh guang mang zi bo, aniu just calculate. Crore 1 phang de kamei ha. Lakh azuh tha. Church khang guang nimei thu. 10 lakhs. Kamei crore sui tumru phang ti ding thu. How many lakhs? Mi tiguang ping na church khou. Aram khou tu mak ge special contractor ni makna ai saranna sa twna di. Nai bam khwan e ta ai sa bau tumei di. Kata sa kum pan thin thin special contractor pu ta sa kum pan e aram tu special contractor ni mak. Mi zaeng khou rui sa twna de ai ro. Special contractor nunc tiguang ping e ta katuang church khou. Tithe. Kamei syan zu phang e twmei thay puni twna number one. Kum twna katuang the way how he offer for God is very different. Bai tap tammei thiak ti tuang. Tithe se twna phungc guangna accountant khou phungc guangmei phaan khang. Christmas khou akai guay phungc palou the ti tuang. Ravguangc accept sw pun dai. Never. Christmas khang kamei guay dawlou tuang ding cho, tithe tu hamhlou ding cho. Kumdi tu kamei kaihou tu bam de, tu Malakai khou hyloumei tei. Nangniw atuang how tu bam the twmei tei kumna khou tu pak khang nai tuang. Kummei ti thu, nang Ravguangc ningmei khou tat bam dai. Bible rui tu sau bam tuang the kummei tuang panty khang ta. Cain rui na karachap baina phom sw e ai sa bammei kaba kiu thu. Ravguangc ding sw. Christian, ntaw taw tuang contemporary world, mi tuang baanv khou taw taw lungcna bammei mei kin khou nganvna. Cain tuang offering kumna tii bammei nai tiipi zaeng khou rui. He is not walk with God. Ravguangc le ta kamei tan cham mak ge, Ravguangc le kamei lung cham mak ge. Mi hei aniu mei guayna thaylou khang the, nzianmei guay le. Kum tina katuang katuang thiak riak khou, kamei rui kahawmei tuang thiak khou tatna bam nuh de. Katuang belief, behavior, kang la tana katuang huayneymei tuang, katuang worship tuang system, katuang offering tuang system, or kathiak kariak khou kamei lungcna tat bam nuh de. Kum sw tiki thu, khatna thu salou ni e. Mi ki thu, kana ai sa towlou nimei ka thu, tabui tuang thiak khou sw khang tha tw the. Ravguangc ta lungcham bammei sw khang, Ravguangc ta tipianna lung khang, Ravguangc tuang suaihiam la nimei, or Ravguangc kahawmei tuang ravchap ki thu, Kanac Mpouh Jisu Khrista paan rui, through faith in His Son Jesus Christ, Khrista Kanac Mpouh tuang through khou rui hamh makmei, lwmmei baihmei kathiak kathiak tei ruina tabui nungna sini, Christian tuang standard kutang ngam mak ge twmei scripture hei base sw tuang the. Jisu Khrista tuang, Jisu Khrista khou katuang lwmloumei foundation swlou makmei mei rui thu, sacrifice, offering, tithe or worship or any religion kamei ta bam kandiu. Khrista Jisu khou na ringh bam nai e twmei chaeng khou gut ngampui tuang puat hamh mak ge tw the thu, Christian tuang standard khou bam e twmei thu tabui nungna sini support sw mak khe. Kalam thu Cain ruina ni offering iti de tiki thu, kahawmei tuang Ravguangc tuang lungning tipianlou tikulou nuhpui tuang standard khou ta ku mak khe. Eden pikuan tang lungc kanmei meic kin rui nganvna Ravguangc tuang ning bam khou lung makmei tuang pary ta nai the. Hei zaeng khou rui ntaw tuang meic kin khatni mei ta kum bam khwan ni tw thu, nang tuang lwmmei tuang standard hei kutang mak ge. Scripture ruina kahaw mak ge. Aniu ruina zauhan danna na kala daw tuang pary tei zauc e tw the thu, mpeyna crucial sw de, kungsi de, mpeyna kung hakmei tuang thiak khou lungclou de. Mi zaeng khou ruina Ravguangc rui zauhmei hei appearance or aniu tuang motions, aniu tuang movement, aniu tuang thiak riak ta kapangmei ta thu maansei rui tu zauc the tiki Ravguangc zauhmei thu Cain lungning khou, sorry, Abel lungning khou naina Ravguangc ta nzian changna tii kanmei tuang offering tei hei Ravguangc rui suaihiamlou tuang the. Number 2 points khou kai da khou, three points tang khang de, ganv thumh tuang lam khou kala daw, Hebrew hymei pu rui khuay thaulouna Old Testament ganv thumh khuay thauloumei ganv thumh tuang pary ta aniu katei la twna Ravguangc tuang ningmei khou lung e lung mak ge twmei aniu rana reasoning sw la twna aniu sei service hei piang da khang sw khou salou ni. Number 2 point, without faith you cannot please God. Ravguangc ta tipian la twna Ravguangc le ta lungcham tat chamna Ravguangc ata pian bam e twna tat cham nimei tuang Christian tuang standard khou lung nimei hei Ravguangc rui akhang kazauhlouna tat chamna bam nimei kiu. Faith, mi hei de, without faith aniu tabui nungc ni se Ravguangc ta aniu tipian ngam mak ge twmei tuang the. Aniu zaucmei ganv khou Cain le Abel tuang pary hei dui hak kum the. Dui hak kum e. Kum sw tiki thu khat khuay thaulou dat khang Enoch. Kala daw scripture khou papa kamei Enoch. Enoch tuang pary hei aniu zaucpui the, it is a very tiny. Kalauna mei tuang pary khou ni, Genesis chapter 5, verse 21 to 24, only four verses. Bible khou zaucmei ganv khou Enoch tuang history baih khou phu taw trum mak ge. New Testament khuay taw dana Hebrew ruina hymei pu rui khuay taw dana Enoch hei Ravguangc le kumna tat chammei twmei tuang latna de thena history tu baihmei khou New Testament khou ni baih khou ni reflect sw dat mak khe. Baihmei tuang book khou ni reflect swlou dat mak khe, except Genesis chapter 5, verses 21 and 24. Chapter, verse padeihna de. Kum sw tiki thu, Bible tuang lungthu sw tuang. Aniu kakhatna zauc e tha, Genesis chapter 5, verses 21, 24. Mi hei, ai pa ta thuina khatni tu tuang e, kum sw tiki thu, verse padeihna khou ta aniu rui na pa khat tu zauc khou. Genesis chapter 5, verses 21 to 24. Enoch kating kum 65 tang pwkhou mpouh akhat Methuselah ta pualou the. 22, Methuselah puanmei tang Enoch Ravguangc le lamluina tingkum 300 lungclou de re. Kumna kanei mpouh aluh baihbaihmei ni pualou e. 23, Enoch kating kum 365 lungclou du e. 24, Enoch kapanty khou Ravguangc le lamluina lungclouna mi tang kamei bam mak khe, kalam thu Ravguangc rui kata tigualilou kan the. Only four verses. Four verses de tiki thu zaeng 300 ra bam ti sini raluai lak ni tuang Enoch tuang pary hei zauc e tui thu. Bible tuang katun swmei tuang. Enoch ta ti ha aniu rui zauc tiki, Enoch kating kum 65 bu phau thu, kamei ningmei kahawmei lungcna tat bam tina khwan e. Bible baihmei khou hy mak e. Kalam ni tingkum 30 khou, tingkum 20 khou ni katuang thiak, katuang taanv, katuang activities lian pat mak kana. Except kamei tingkum 65 tang rap twmei ganv khou, kana mpouh ganv theihmei Methuselah puan rap twmei ganv khou, Ravguangc le tang kamei tacham kahow thau tei twni kahu khou thu tacham mak ding e. Just imagine. Automatically mi tuang answer pat kani the. 65 years phau thu kamei ni allow swna, aniu taw mei kin khou sa the, gari thau tu bam tuang ni, tabui akhat lengguan tu bam tuang ni, tabui thiak khou kailou khou, ramhmei thei, khouringh khou na rui lana kamei ningmei tuang style khou Enoch ni tat bam twna so. Commentators kan sa rui kum hy na. 65 tang rap twmei ganv khou, Ravguangc rui kata lamluailou the twmei hei verse 21 khou hylou ding the. Aniu ni kakhat ni, nowkau tianmimei, nowkau na lana lungmei nunc tuang pang khou zauc tiki, ganv sw bammei dau thu kapu kapui daeng khou khat sin guang mak ding e. Tiki kana mpouh puan tiki lungc chang sip sipna lungc kan ding e. Twmei hei mak tu ramh mak ge, aniu aram khou ni nai gay o. Methuselah na kum zat e. After 65 years, kana mpouh Methuselah ta puan rap twmei tang thu Ravguangc le tang kamei tacham kahow thau ti tui ni. Enoch ha Ravguangc le lamluailouna lungc thau how thena. Katuang pary hei zauc siangna zauc gu ri tui the thu, Enoch tuang pary hei aniu zaucmei ganv khou, Ravguangc ruina kata ti hei, Ravguangc ruina kata ti hei lamluai chui langlouna, mei tuang verse padeihna khou tei zaucmei ganv khou, Ravguangc le ta kanei lamluai chui langna lungclouna, Ravguangc rui kahaw kahaw bam khou Enoch ta duang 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 saengmei ganv khou hei, zaucmei ganv khou, when we imagine, aniu rui kakhan kakhanpui ganv khou Enoch hei Ravguangc daeng tualang timei zaeng khou rui na, Ravguangc ta nzianlangna lungc timei zaeng khou rui na, Come home, my son, ana le, kai thangc gut di khou, twna Ravguangc rui kata ti hei tingkauh thangc ringh katiamh thau kan tu the. Enoch kamei theihmei mbamh mak khe. Katuang tarou ni mbaanv kandih khou mak khe. Ravguangc rui lamluai diang lang langna, he went so far with God. Kandih khou na ramh makna, he went in the space. Space thangc nganvna tat kan thin si, kapumc zi tat kan thina. Kandih khou na hamh makmei mi tuang globe khou tat cham tat chamna lamluai lan Ravguangc tuang kahawmei kanei nungaina, Ravguangc tuang katha kabum neihlana lungmei na mei, kamei space ta ka the. Ringh ta kan thin si. Nzi ta kan thine kapumc ha, Enoch ha. Bible khou kaneina aniu pat tow ding so. Kamei kumna ta kamei Elijah, Prophet Elijah. Aniu panty hei Ravguangc rui na, ana le, come back home. Nzi nchang thu ntaw thu Enoch tu kum ta katiamh thau da ni thumh the ni nzianmei guay le. Zi tu katiamh thau dan tuang the. Zi katiamh thau tu nimei events khatna thu nai e. A rapture. Rapture khang ariu pi nungc tana thu. Aniu rui na Thessalonica tuang book khou tei zaucmei ganv khou Paul rui hyloumei tei, nangniw theihmei lam khou nangniw confusion sw bammei tei ai la ni mak ge. Paul rui sa tuang, nangniw thei kamei nunc tuang lam khou nangniw confusion sw riu. Kagu kagakna thei kamei nunc tuang lam khou kum tuang ni, kum mak tuang ni, kamei tingkauh ta tuang ni, tat mak tuang ni twmei tuang lam khou nangniw confusion sw riu. Hei hei Paul rui na phutmei hei, kalam thu Khrista khou lwmlouna thei ku kanmei pang ha, nangniw ringcna ringcna zi ring bammei khang suang, Poubauhmei Jisu Khrista rui na munna tingkauh baanchara guay le kei pi nungc ta, hei niw thu New Testament saint ta samei tuang de, Old Testament saint ta ramh mak ge de. Thessalonica khou Paul rui saloumei hei, taw nganv confusion sw bammei Christianmei guay si nai di e, rapture tuang matter khou. Aram khou ni eschatology tuang subject kaisina dinclou the. Doctor Rathai dinclou the, baih baihmei, Oja Latong Ngamguang dinclou the, eschatology, the last things to come. Mei lam khou aram khou dinclou dinclou sw confusion nai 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 bam de rapture khou. Paul rui hyloumei hei New Testament saint nunc pang, Poubauhmei Jisu Khrista kin khou rui na ntaw nganvna lungc bammei nunc pang tu samei tuang de. Jisu hu thangc Old Testament khou tu samei tuang ramh e. Paul rui na sa bammei hei New Testament saint, kathanmei tuang latdyn khou, kathanmei tuang book tang rui na lwmlouna, Jisu khou lwmlou thei chak kamei nunc pang tei rapture khou ringcthau rui puni. Kaneimei khou ringcna ringcna bammei nunc nangniw ta tini ti gualihlou puni, tu tuang the se. Mi zaeng khou rui na aniu panty khou ni Enoch kumna lungc nimei thu, kasan gaymei nunc pang, rapture khou ariu nimei nunc pang e. Hei zaeng khou rui na sei hei rapture guang pum ni ai ni Enoch kumna ta khang Poubauhmei le twmei tuang lungning ram than, nang tuang faith, atuang faith kalai mana lungc bam mo twmei hei Bible tuang demand the nzianmei guay le. Kum tina, sei hei zaucmei ganv khou, ai mei tuang book hei pary hei zaucna bammei ganv khou ai arana kakhat ni, atuang lam khou ni ganv khat puri hi pi ganv khou, Enoch tuang pary, Enoch tuang panty kheiliak lulung verse padeihna khou hylouna charynna makmei tuang, atuang lam khou hi pi ganv khou, ganv khat pu tuang lam khou maansei ganv khat lairik hi heimei puri hi pi ganv khou, tabui lat hylou puni sw ni ta ai kakhat bam tuang e nzianmei guay le. Enoch khou tu verse padeihna tina hyloumei kum sw tiki thu tingkauh tangcna ring tang kam tuang pary nganvna lum, howlou la ta patouloumei kathuic rui Enoch hei Ravguangc le lamluaina lung e, kathiak kariak khou zaucmei ganv khou charyn e twmei tuang thiak riak khou lungc puni khou only four verses. Kummei sw tiki thu Christianmei tuang panty kheiliak lulung khou exemplary swmei tuang charynmei tuang kheiliak khou lungclou kamei ta aniu rui thay the. Mi zaeng khou rui na aniu tuang panty tuang meaning, aniu tuang panty tuang purpose, mi guay hei tatna tatna bammei lungc khou, Ravguangc tuang ning bam khou aniu lungclou ngam puni dai twmei tuang hei aniu kakhatna lungc kei khou twmei kumna sa toulou nimei tuang the. Kathumhmei tuang point khou pary hei lui puni the. Kathumhmei tuang point khou, without faith, you cannot stand against the world. Khrista le twna, Ravguangc le twna, aniu Ravguangc tuang ningmei khou lungc nimei panty tuang character akhat ki thu, without faith, you cannot stand against the world. Kandih tuang mbaanv tuang thiak riak khou, mi tuang mphuam phakmei tuang environment khou, mi tuang society khou aniu lungclouna, ringclouna bammei tuang panty hei without God, Ravguangc kazauh makna ta aniu ding tu ngam tuang mak ge. Hei zaeng khou Ravguangc le ta lamluaina lungc nimei panty khou thu, mbaanv tuang thiak riak ta ding adana ngampuimei nunc na rui na Ravguangc le ta lamluaina lungc e twmei ta aniu thay khang. Finally, khamhlingmei tuang pary akhat swna, mi tuang scripture khou rui khuay thauloumei, Hebrew tuang book tei ruina hymeipu rui khuay thauloumei Noah. Noah. Genesis chapter 6 khou ruina chapter 9 nganv malung khou ta aniu pa key e tei tha. Aniu rui thaymei hei baihmei tuang pary ram mak khe. It is a great flood. Duidai mbaanv kandih ta phiu kamei tuang. Kumna lat twna aniu tuang scripture pui rui pa pat kamei khou tei, Noah hei lwmloumei tuang panty swna Ravguangc ta tipianna lung the kummei sw tiki tho, the whole world has been condemned. Kandih kapwm tei latzan ruina swlui ngam tuang the, except Noah tuang family na de the. Ravguangc khou Noah rui lwmloumei tuang panty tu swn lung the tiki, the whole world has been condemned. Latzan sw kan the Ravguangc rui. Noah ruina kasem kamei hi hei, commentators kan sa rui, it is a massive ark. It is a massive ark twna commentators, Bible hymei kan sa rui hi, mei khou tu it is a large and heavy, daihmei rit kamei tuang hi akhat san the tw e. Mi hei baihmei ram mak ge. Dai kamei tuang hi chan kamei hei khouringh khou na guay ti hei, khum guang kaduilou la twna, kandih kapwm ti hei, maan ngam bam kan sin thu, Noah hei lwmmei paan ruina, Noah ruina lwmloumei paan ruina, mi tuang hi khou gut kamei hei gaanv tachatna le, khouringh pangna le twna save sw kanmei tuang the. Mi tuang pary hei ni meic guayna thay ngammei pary di the. Kum sw tiki thu, Ravguangc le twna lamluailouna lungc nimei tuang panty kheiliak kiu mi tu kum ni twna khwan e twmei hei, sei tuang scripture tuang portion tei ruina aniu kaguay ta tilunglou dat khang mi hei kasiamhlouna bam e. Number one point khou kala sa kamei, Abel pictures the quest for acceptance. Aniu ruina thaylou nimei, Abel tuang pary tuang thiak ta zaumei ganv khou Ravguangc ni laalou nuhmei tuang kheiliak lungc kamei, Enoch ruina picture swmei thu, Enoch tuang maengc lianloumei rui ta thu, pammei Ravguangc ta kamei phu tow kamei zaeng katuang lifelong katuang panty san saeng Ravguangc le twna journey sw kanmei saeng ta kamei. Noah tuang picture hei ruina lianlou datmei ruina, it shows the power of courage. The power of courage. Katuang thauna, Ravguangc khou lwmloumei tuang panty kheiliak lou datmei khe katuang thauna hei ngam swna lungc pat kanmei tuang pary the. Mi ki thu aniu ruina zauna mi tuang kala sa kamei Genesis ta pa kei kan thei saenglang pi zaeng khou ruina pa mak khe. Kum sw tiki thu aniu tuang scripture portion khou saloumei kumna Bible ruina Noah tuang sam dinc makmei, a preacher of righteousness. Nchumhzihna lungc di khou, aniu kandih hei kung thi de twna, mi tuang baanv kamei lungc bammei tuang kandih khou lungc bammei guay kamei sanduak ta kamei hei, it is about 120 years. Tingkum phay khat chui daw e tw e Bible rui record swmei hei. Katuang preaching ta kamei hei. Aniu tuang panty thu tingkum phay si lung mak khe ne, taw tuang mei kin khou thu. Kum sw tiki thu, Noah kamei rui preaching ta kamei hei tingkum phay khat chui daw hei, katuang society kamei lungc bammei tuang maansei nunc kamei nzianmei kasana puna nunc guay tei ti hei ringcnuh khang, save sw nuh khang, kan nuh khang rui kamei preaching tamei tingkum phay khat chui daw hei Noah hei preaching swna tari tw e. Heikum sw tiki thu, Noah ruina sw kanmei hei, Noah the, kanow the, kanac pou ganv thumh the, Shem, Ham, Japheth, kangla ta kamau ganv thumhmei kai swna nunc ganv thumh now tei le tei ganv tachatna rap ti the. Save sw kanmei hei maansei swna ganv tachatna di the, save swmei hei. Kummei ti thu, aniu rui taw kakhatlou nimei hei, Noah hei tabui tuang mei kin khou swna lungc bam twna khwan cho twna zauc tiki, by faith he preached when no one would listen. Kamei preaching sw bammei hei, maansei ganv khatna se kalat kingzihmei ganv khou e tw ni kamei preaching sw kanmei hei. By faith, he built when people ridicule. Lwmpui paan ruina Noah kata ti hei ridicule, people ridicule, kata mocking, kata malana, kata sinuina lungc bammei tuang kin khou Noah ruina hi san tuang thine. Lwmmei paan rui. By faith, he continued year after year. Tingkum phey khat sui tang khang, tingkum khat, tingkum khat mathang, mathang, mathang kamei rui, tingkum phey khat sui tang khang preaching swna continue sw dinc ta bam khwan e. By faith, he believed God regarding things he had not yet seen. Kala samei ta the, chapter 1 khou, lwmmei twmei how makmei tuang puat tei rigun kamei tei lwmmei tw tuang e twna, kala dou writer rui sa kamei tei. Noah hei kamik kha khou duidai baihmei Noah, I mean, sorry, baihmei, duidai kamei khat si how kan mak ge na. Kummei ti thu Ravguangc rui samei, tingkang karena mbaanv kandih hei nungaina lungc bammei tuang city mei kummei kadai kalung lana, mei kin kalung bammei ganv khou sa thu, ganv khatna si duidai puni twmei thay makmei ganv khou, Noah ta tei, ta thu, dinc ta thu, nang duidai pun the twlou tuang se. Hei kiu, by faith, lwmmei paan rui kamei tan mak dingna cho tw tuang e. Lwm tu mak e ti thu kata malana, sinuina bammei ganv khou hei, Noah thu khatna si ariu zat mak gayna kamei mi tuang duidai ta guang pan the, starina makmei twlou rap twmei tu mi khou tarina kamei hei preaching sw thau tuang de. Hei the. Hei zaeng khou ruina mi tuang saengluan hei Ravguangc tuang ningmei khou lamluaina tatmei tuang panty hamh cho. Kum tibi zaeng khou ruina Hebrew hymeipu writer ruina mei ganv thumh, Bible tuang hero ganv thumh ta tei zay thau la twna, lwmmei tuang hero ganv thumh ta tei zay thau la ta sei aniu khou dungclou tuang e nzianmei guay le. Kummei thei thu aniu tabui tuang thiak khou aniu lung khang nai cho. Sei hei Noah tuang kaikhunc khou aniu sakna zauc tiki, Noah tuang panty kheiliak lwnlou ta aniu zauclouna lung e tw thei thu, aniu hei, aniu kaikhunc khou hero ta the. Hei zaeng khou ruina kakhat zauc tiu. When Noah entered the ark, hi khou tei Noah kam gu rap twmei ganv khou, kanow laizuan khou ding e ne. Kakhat zauc khou nzianmei guay le, Noah tuang history tei. Noah ruina hi hei khouringh khou na guay khwamluailou the twmei tang khou, Noah ruina hi tuang kaikham khou kam gu rap twmei ganv khou kanow laizuan khou the ne. Kanow le kanei ni kam gu rap twmei ganv khou, kana mpouh ganv thumh tei kam gut the, Shem, Ham, Japheth. Ganv thumh tei ni gut ta kan thena. Mei kana mpouh ganv thumh gut ta rap twmei ganv khou, kamauh ganv thumh tei ni laizuan gut ta san the ne. Christianmei pu akhat swna, anei now ruina anei ta lailuailou nuh makmei, kakaina pu kanei thei tei kana nunc lailuailou nuh makmei, kaganv ruina, kaganv thei ta kanow ruina lay dinglou nuh makmei, character khou sei tuang mei kin khou lungc bam tuang ni. Kapou ganv theihmei kaikhunc pou rui ta bam sini, i hei tu tu, lwmlou nuh makmei the twna, kathun kamauh kana, kanow nunc guay e, kapu tuang directive khou tat makna, ta bammei nai cho Christian tuang kaikhunc khou. Noah thu kum mak ge, kamei gu rap, kanow laizuan gu rap, kakaina pu nei gu rap, kana pou ganv thumh, Shem, Ham, Japheth gut rap, kanow ganv thumh na kapi gu rap, ganv tachat gu rap ring tuang ding the. Sei tuang Christian tuang standard khou kapu ruina maintain sw ngam mak ge tw thei thu kung the nzianmei guay le. Kaikhunc pi swmei, gaanvmei, head of the family, ramh khat sa pat the tu gaymei aniu kani. Now thu, now di ne, Bible khou sini, aniu zauc ti ne, hei ding na gaymei nunc kani. Ki anei khou lwmmei tuang panty khou anei now ruina line zay nuh dei. Noah ruina hi gu rap, kanow pa gu rap. Hei the Christian panty khou exemplary swna lung khang Noah tuang panty kheiliak, Noah tuang character khou aniu lung khang nai twna khang e. Now ni kapik gut dat the, na nei ni gut, na ganv thumh gut dat the, mauh nunc ni pat gut dat ding the. Kana kakai family ganv ta sat hei save sw tuang the. Noah ningmei khou tei bam tibi zaeng khou ruina kakai family ta save sw tuang ding cho. Lot kaikhunc ta just imagine. Lot tuang kaikhunc hei Sodom Gomorrah hei, hei di gay kamei tuang city khou kanei galungclou the, ai pary gaymei sa mak khe. Sodom Gomorrah hei mei kaina, kundukmei rui kaina swmut nimei nei tei, tat pat thu tat pat ding e na. Tat thu tat pat de, Lot now ni. Tiki, katuang lwmmei hei, tabui sw twna cho. Kaganv le kanei khou, ramh khat nai twna ni. Lot now hei thu, kandih bak thangc gudumei kan twna cho. Lot ruina kanow ta ti ha, kasiamh suilou tu makna khang e. Karih pat kha ruina tei tiang guan kamei tei ni. Aram nung bammei ganvthai pou ruina, tei ganv lou gay langna, bum hakna tu rap. Pana kabaanc khuna, sei ganv mu, Lot now ta liak tuang di the. Tei tiang guan ni lou twmei thu. Hei ni thu, thiak khat tu ding e. Sei ganv mu, Lot now ta liak tuang di the twna. Hei, kakhat mak tu lung thu nai ding e na. Now thiak karek sin pakpat bam sin nai ding e na. Kum sw ki thu artha swna thu tei tiang e tu tuang e na. Tei tiang guan kan the. Sei ganv thu tei ri ngam the tu tuang e si pu kra pou la. Lwmmei panty khou aniu tei tiang guan nimei samei hei mpeyna ning ngam makmei tuang pary de. Mpeyna kungsimei tuang panty de. Anei now hei tei tiang guanna bam khang Lot ruina, kana neina tei le, lu neina tei le lungc ta kanimei samei, mpeyna kungsimei tuang pary de. Hei zaeng khou ruina sei tuang pary khou nkhamhmei hero swna zay thauloumei Noah hei, kamei thu kanow kana nai kam, kamei Ravguangc le twna lamluai louna lungc ta bam tibi zaeng khou ruina, kakaikhunc kaguayna save sw kamei tuang de. Heikummei tei thu sei tuang pary khou luailoumei khang swna, Ravguangc le twna, Ravguangc ningmei khou lungcmei twmei hei Bible tuang hero ganv thumh tuang pary khou ruina sei hei aniu kakhat chuina lung khou zinmei guay le. Christian tuang kaikhunc pou swmei guay ni, Christian tuang aram tuang Christian swna kaikhunc pey swmei guay ni the. Aniu mei guayna hei kakhat chuilouna kakhatlou di khou, Abel ta ti ha, Ravguangc ruina katuang offering hei accept sw kan the. Worship swmei khou, Ravguangc khang sacrifice swmei khou kat patmei tuang taanv khou swna thu Abel hei aniu ruina katuang farm, katuang livestock, katuang khouringh khou na nruimei khou hei Ravguangc rui lamluilou twna, Ravguangc khang gaymei tingam da tii kan the, Ravguangc ta nzianna lungc kan the. Enok ruina Ravguangc le twna lamluai chuilangna tat tat tatna Ravguangc le tw bang the. He went straight to heaven. Khan kha dat mak khe Enok ha. Kanow kana tei ni guangna goodbye tii dat kan mak kana. Just he went straight to heaven in the space. Kakhat zauc khou na Noah rui tat, sorry, Enok rui tat tat tatna Ravguangc le twna lamluaina tangan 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 na, nang bam duan ta ngak la tang kailung guang taw tei kung taw saeng ta sw bu tahian, lungmei tahian la twna, kandih paeng thangc lungc tang la twna tingkauh ta kan ni si Enok ha. Mei ram lwm tei aniu Christianmei taw tuang mei kin khou lungc bam di khou, tarat taruimei tuang mei kin khou, meic simei raumei tuang kin khou, mphum phamei tuang environment khou nang lungc bam sini, nang tuang vision setting sw nimei thu, tingkauh khou na tei setting swna Enok kumna tat di khou, Noah, meic nuimei raumei tuang mei kin khou, meic simei raumei, meic dawmei, lungkhui lungcbanmei tuang corruption, bribery, lanbumei, howtu howzangmei, meic gay makmei kin khou, tin nganmei tuang society khou, kalakmei tuang panty khou lungc bammei, mpham pha bammei tuang ganv khou, Noa rui Ravguangc tuang lat tingkum phay kachuy din, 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 din. Lwmlou ti mak khe na, last khou, kanow na le, kana pou ganv thumh na le, kamau ganv thumh na le, ganv ta sana save swna, kandih bi guay sei hei lungc pat dat kamei tuang panty. Arammei ni karam di khou, taw lungc bammei kaikhunc nunc guay hei, Noa tuang kaikhunc kumna khat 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 swna lung di khou zinmei guay le. Tingkum kathanc patmei le kazauhna mi tuang sa bammei tuang character guay hei ganv kei khou, Abel tuang kin khou lungc bammei kachai bungc kahak, kachana kahak ta daw ngam kanmei tuang character khou, mi tuang baanv khou taw nai bam di the. Enoch, Ravguangc le lamlui chuilangna tingkauh nganvna space khou tat kamei, Noa tuang pari kumna ai sa ta thuy mak sini, mi tuang mei kin khou aniu lungc bam sini, aniu tuang panty tu Ravguangc khang lungclou di khou. Mi zaeng khou rui na, aniu tuang lulung hei Khrista khou lamlui lamei panty khou swna Ravguangc tuang ningmei khou lungc di khou zinmei guay le. Duina pi gum keylou khou, Ravguangc